ДӀадаханчу кӀиран дийнахь Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан доьзало иштта кхайкхинчу хьешан дукхачу тойнехь дакъалецира Кадыровн гергарчу кӀанта Кадыров Абубакарна нускал далийначохь. Массо агӀор бӀаьрла ловзар дара иза. Герзаш детташ, файтонашца, говрашца, берашца, иштта стигалара беркеманца конфетти дӀасаяржош. Регионан урхалхочун гергарчу стеган ловзаргахь дерриг а кхачаме дара, хьешана юкъахь ларъян езаш хилла дистанци йоцург. Яцара цаьргахь масканаш, аьлча, дукхахболчара къа а ца хьийгира уьш лелош. Оцу юкъанна Нохчийчохь луьра ларъйойтуш ю масканийн раж. Нахана юкъавала бакъо яц, нагахь санна мара, бат дӀахьулйина яцахь. Делахь а Кадыровс шен социал машанерчу пена тӀехь гӀараяьккхинчу видеоца мехкан куьйгалхочо а, цуьнан гоно а тесна дитира шаьш юкъадаьккхина низам. Кавказ.Реалиига дӀахьедира Роспотребнадзоран урхалло регионехь хӀитточу тойнашкахь хьешийн терахьна тоьхна доза ду аьлла. Делахь а дала жоп ца хилира, маса стаг вовшахкхета магийна ду аьллачу хаттарна. Нах гуллучу вуьйр заманчохь шеца хила еза COVID-19 вирус ца хиларх тоьшалла дан кехат. Талламаш бан тарло цигахь. Шина баттана магош ю цкъа дӀаяла анализ. Амма хьан тӀуналех тест эцнехь, кхаа денна бен магош яц аьлла дӀахьедина хьукмато. Нагахь санна ловзаран дайшна хӀоккхул, оццул аьлла нах вовшахтоха магийнехь, эпидемиологин агӀор барам цхьа а проблема йоцуш дӀахьош бу аьлла Роспотребнадзоро. Оцу юкъанна меттигерчу администрацигара хьалхе бакъо еха еза той хӀотточара, ткъа кхайкхинчу хьешийн карахь коронавирус яц аьлла тоьшаллин кехат хила а деза. Соьлжа-ГӀалин мэро карладаьккхира ловзаршкахь масканаш лело езаш хилар. ХӀоранна карахь кехат хила деза, уьш магош бу аьлла. Де хьалха анализ дӀаяла хила езаш ю цара. Профилактикан кепаш Ӏалашъян еза. Оцу барамехь шеца хила еза антисептикаш. КадыровгӀеран той хьахийча, мэрин векало жоп хазийра, ловзарш хӀиттош ду, ткъа ларвелларг Дала а ларво аьлла. Нохчийчоьнан куьйгалхочун доьзало санитар барамаш цу кепара тӀехтасар шалха стандарташ лерина хаттам бинчу махкарчу бахархоша. Кафе чохь, ресторанашкахь хьан гӀуллакхе ца хьовсу, нагахь санна маска хьоьгахь яцахь, хӀунда аьлча долахошна гӀуда тоха тарло боху Соьлжа-ГӀаларчу Майсарта. Дукха хьолехь чу воьдучохь йоза хуьлу дӀатоьхна, масканаш йохкахьараш шайна гӀуда тоха кхерам бу олий. Маска йоцуш араваьллачун таро ю цу бертехь эца а, кассехь мах охьа а буьллуш. ДӀасалелачу нехан коча са оьху. Вуьшта кеп-кепарчу наха дуьйцуш-м хезна суна, маска яц бохуш, машенашкахь боьлхучарна а цхьаьна гӀуданаш детта бохуш. Соьлжа-ГӀаларчу базаршкахь лелош туька йолчу яхархочо дийцира, базархула лелачу ницкъахоша туьканашка оьхучу нахехь масканаш юй хьуьйсуш, терго латтайо аьлла. Нагахь санна маска йоцу стаг чу веана каравахь, я гӀуда тоха тарло, я хьоьгара ахь юхку хӀума дӀаяккха мега. 5 миллион ю ас юхку хӀуманаш. Ца хуьлуш далахь, цхьаьнгара духлург ахча а даьккхина, гӀуда такхар гӀоле ду суна. Цундела наха ахча дӀало боху бижутери юхкучу салонан долахочо Эммас. Юхкург дӀаяккха тарло бохучух цкъачунна информаци яц Кавказ.Реалии махкарчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллера. Нохчийчуьрчу полицехоша терго латтайо хьалха санна масканаш лелорна тӀехь боху Къилбаседа Кавказерчу Ӏазапна дуьхьало латторан комитетан офисан куьйгалхочо Пискунов Дмитрийс. ХӀора кӀирнахь бохург санна хуьлу иза республикехь. Республики чу волчохь хьовсу хьоьгара ковидан справке. Иза хиларна билгало оьшу царна. Ткъа цу тӀе хьевсина бац уьш. Сан машенан хьалхарчу куьзган бухахь иза хиларна тоам бина. Амма бакъду, дукха хьолехь и таллам бийраш шаьш хуьлу масканаш йоцуш, дуьйцу Пискуновс. Ресторанашка, кафешка воьдучу хенахь хила еза масканаш, амма хьо стоьла гонах охьахиъначул тӀаьхьа дӀаяккха мегаш ду боху бакъоларъярхочо. Пискуновс дийцарехь, изза хьал лаьтта пачхьалкхан хьукматашкахь. Республикерчу Лаккхарчу кхелехь суьдхочун гӀовса дехар дира соьга, прокуроре масканаш дӀаяхьара аудиокъамел дӀаязъеш аьлла. Ас йоккхур яц элира, прокуратуран белхахойн низам дохийнарг хир ву ша аьлла, дӀахьедира прокуроро. КарабогӀу беттан 5-чу дийнахь Нохчийчохь Соьлжа-ГӀалина де даздийр ду. Ткъа иза нисло Кадыров винчу денца. Даханчу шерашкахь дуккха а эзарнашкахь нах вовшахбетташ барамаш хӀиттабора. Концерташ, базарш, фейерверкаш хуьлуш. Оццул адамаш вовшахтоьхначу дийнахь социал дистанци муха ларйийр ю кхеташ вац Писков. Иштта къаьстина дац, оцу даздаршкахь нах муха ларбан дагахь бу меттигера Ӏедалхой.